Tipra Motha, chini Chwrailam block. Lai thangnai 26 tarikh o chini je democratic andolon khaima jaga o chini borok rok kisuta lathi charge khaikha, tinjon injured wngkha. Tai chini 13 jona no case rwkha ereng ereng, borok kuno a jaga o kuno abo kwrwi, involve kwrwi, ambai borokno. Tabuk chini khoroksa takhuk jail o tongo, chini takhuk bel mayakho, chini takhuk Sojol Debbarma, chini sengkrak. Tai baki 10 jona, tei 12 jona, tabuk bo borok bel already petition joma rwjak, bel mayakho. Boni bagwi chwng mo hai khe ereng ereng sudu Chwrailam kendro ya sara Tripura rajyo no borok case khainai, chini borokno moral down khainai tongo. Boni bagwi chwng tini Herma bazaro, o jaga chwng tini mosal rally ma khainai, chwng kaisa no awaz, chini next time o chini borok rokno ma khe ereng ereng majra rwi ta romthung, boni bagwi chwng law and order no chwng sanani muchungo. Kuno ekta party ni kok khanawi gonotontro no hotta ta khaidi, gonotontro no kaham kwrwi khe narwknani hwnkhe joto digino police prosason, law and order joto baino cooperate khai cholinani wngthung. Ekta side o jodi BJP government tongo hwnwi boni bagwi simi jodi samung khai tongkha khe chwng Tipra Motha bo achugwi tongglak, chwngbo choba khainani rwngo, chwng o desh ni nagorik, chwngbo saimano o desh ni songbidhan, o desh ni bahai khe chwng bo songbidhan twinai chwng oro andolon khainai rwng chwng saimano. Boni bagwi agami dino jodi ma hai khe kuno chini borokno hoirani khainai, moral down khainani ba bono, boni bokhorok bono abo khaina naikha khe, mane bokhorogo bono jodi pressure rwna naikha khe, chwng aswk tongla, chwng gonotantrik sara Tripura je big movement chwng khainai. Chwngno norok tini omo hai sarik jorao chwnglai baksa kwrwng phaimani bagwi. Chwng saimano thangnai 26 August ni o salni kwbangma jwngjalrokno twiwi chwng abo tabukbo chwng kha kwchangwi manya kho, tabukbo chini kha khammani tabukbo chwng hamya kho, tangwi kha khamna nang. Jolima bo tongnai, kha khama bo tongnai. Tangwi himale ereng ereng omo hai chwng tamo khe peace rally khlai tongmani jagao, kisa kisa wngmani jagao phano se omo hai belai kotor khlainai borok chwngno ereng ereng majra bok sininai. Omo hai khlaimani abono chwng belai chajakya wngwino chwng tini o omo hai sarik jorao chwng tini o haino hai Herma o bazaro, yakaba hatio chwng joto pal chini Chwrailam block ni wngwi chwng pal khe kuthum laikha. Chwng kaisa haino hai chwng omono twino tini bo chwng kaisa chobani khorang yakheba chwng hus khlai rwnani bagwi chwng tini kuthum laijak. Chwng TWF, YTF tei chini parent body no, borok chwng joto pal khai tini chwng homchang twi chwng tini o choba khainai, yakheba khorang tisanai. Obono twiwi jati borok jati jati omono judge khaithwng, sabo cha, sabo chaya, tamo wngkha wngya, abono kaham khlai prosason rok naiwi, obono jasai khaiwi no borok samungno khaithwng. Karon obo chwng ekdom srai srai chwng saimanwi tongo. Obo chwng, oboni je chaya khlainai rokni bagwi je majra manjak tongmani, aboni against o chwng thangya. Jeta chaya khainai borokno majra berdi, abo chwng gosio. Khe chaya khlaiyawi bahai khe chaya khlaikha hinwi chwng a majra chwng rujui nai manai ba, abo chwng rujui nai maya, chini jara manjagwi tongnai rok kwbangma borok bugiwi tongo. Haini bagwi so chwng ani bagwi tini aboni bagwino chwng chini kha dumani chwng kaisa rally khaina bagwi chwng tini o hati o chwng kaisa ma kuthum laikha. Aswkno hambai. Long live! Long live! Long live! YTF long live! Long live! Long live! Tipra Motha long live! Long live! Long live! Chini borokno je hai ereng ereng majra berwi jila case ba borokno jati jati ma mwthangnai. Ma mwthangnai, ma mwthangnai. CNG gari borok to. Khobor di.